Vawleicung ramkip khuaza ramkip ah ummi Khrih ah Laimi zumtu u le nau vialte hna hmasa bik ah kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih hna. Kan Pathian sin a rami hnangam daihnak thluachuahnak vialte cu nan cungah tlung dih ko seh. Thlarau tlau siseh, Pathian thawngṭha siseh, Laimi nih kan theih khawhnak hnga ding caah caan ṭhalo karlak ah zawtnak karlak kan nun lio caan zongah zawnruahnak nganpi he Gospel Ministry International kan tuahpiaktu Reverend Sang Nawl le Reverend Sarah Ngun Doi Fam cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti kha hmaiṭha van sim ta ka duhmi si. Le tutan ah Thiang Thlarau le rianṭuannak kong kha biatak deuh kan zoh ding si caah Bible ca kan van rel colh lai. Luke dal 11nak caang 13. Hi tluk i nan ṭhalo ko na hin nan fale kha thil ṭha pek cu nan hngalh ahcun vancung i ummi nan Pa nih cun amah kha thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai tiah a ti. Lamkaltu dal khat caang ruk in caang riat tiang ka rel lai. Jesuh le lamkaltu hna cu hmunkhat i an um tikah khan a lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai tiah an hal. Jesuh nih cun a thawh hna i, Ka Pa nih amah nawlngeihnak chungah a chiahmi caan le nithla kong cu nannih hngalh awk a herh lo. Asinain Thiang Thlarau nan cung i a tlun tikah cun ṭhawnnak in nan khat lai i Jerusalem khua le Judea ram vialte le Samaria ram ah le vawleicung khuazaran kip ah ka tette nan si lai tiah a ti hna. A bia thlaw chuah cangmi tharin kan rel ṭhan tikah kan dihlak ca Bawipa nih a tharin thlaw kan chuahpiak ṭhan seh. Nihin ah thawngṭha kan i hrawm dingmi hi ṭhawntertu Thiang Thlarau ti si lai. Ṭhawntertu Thiang Thlarau ti si lai i Pathian nih vulei a rak ser i Eden dum a rak ser i minung a rak ser i Evi le Adam a rak ser hna lio ah hin zei ruangah dah vulei a ser tiah cun vancung pennak muithlampi kha vancung pennak kha vulei ah hin um seh karh seh ti a duh caah vulei hi a rak sermi si. Le pennak kong ka chim chih lai ca tawi tein ka van chim ta lai i cu vancung pennak kan timi chungah cun ram vancung ram kan ti vancung khua tiah kan ti ram le khua pakhat paohpaoh ah hin zeidah um a herh ti ahcun ram pakhat ah cun pakhatnak ah uktu a um a hau pahnihnak ah ukmi an um a hau i cu ahcun uktu le ukmi karlak ah khan zei in dah an i uk lai ti ahcun nawlbia in i uk si. Vancung ram kan timi ah khin Pathian uknak vancung uknak kan ti i a uktu cu Pathian si. A ukmi hna vialte cu vancungmi rel cawk lo kha an si. Cucu vancung ram, vancung pennak kan ti. A si ahcun Pathian nih cun cu vancungmi cu zei in dah a uk hna tiah cun dawtnak in nawlbia an uk hna i cu nawlbia a zulmi vialte hna Pathian nawlbia a zulmi hna vancungmi hna kha vancung pennak chungah umnak nawl a neimi hna cu an si. Asinain cu Pathian uknak vancung pennak chungah Pathian nawlbia a zul kho ve ti lo i Pathian nawlbia a buarmi Lucifer cu nawlbia a zul kho lomi le nawlbia a buarmi paoh cu cu uknak ram chungah um khawh si lo. Kawlram chungah um kan duh ahcun Kawlram phung kan zulh a hau. Atu zongah America ah Laimi tampi kan um i an phan i Ramdang na phan i American an phak hnu zongah American nih hi tiang hi tiang hi American chungah ummi nih zulh ding si ti an timi nawlbia kha an zulh khawh lo ahcun anmah ram ah kuat ṭhanmi tampi an um. Kanmah Kawlram mi zong kan kuat ko cang hi. Cucu uknak a phunglam a kal um ding si. A si ahcun vancung ram ahcun Lucifer nih a zulh khawh ti lo caah Lucifer a hnuzul pawl he rel cawk lo vancungmi hna lakah cheuthum cheukhat cu Pathian uknak chung hlonh an si i van le vawlei karlak ah hin Pathian umnak nawl a pek hna. Asinain uknak pahnih um cang. Pakhat cu Pathian uknak, pahnih cu Satan uknak kan timi hi si. Le zei ruangah dah Eden dum cu a ser i zei ruangah dah minung cu a ser ṭhan ti ahcun cu Eden dum cu vancung pennak muithlampi langhnak ding le vancung pennak kha zeidah a si ti kha vulei bak ah hmuh khawh tong khawh dingin Pathian nih a rak ser tikah Evi le Adam cu a ser hna i Eden dum i a chiah hna bak ah khan zanzan ah ka chimmi Pathian nih minung a ser chan cu amah muisam keng dingah a si tiah pakhat ah ka chim. Le minung zong nih hin zeitindah kan nun lai ti hi kan i fian khawh nakhnga ding caah cun zei sullam in dah ser kan si ti kha ser kan si hnawhchannak kha kan i fian hmasa hau. Cucaah cun Pathian nih zeiti Kanmah muisam keng in minung kan ser lai i kanmah he kan i lo lai i a ti. A biapi cemmi cu zei? Sermi thil vialte cungah nawlneihnak kan pek hna lai i sermi thil vialte cungah an uk dih lai ti a ti. Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu vialte nawlneihnak le ṭhawnnak le sinak cu Pathian a rak kan pekmi si. Asiahcun cu ṭhawnnak cu Evi le Adam sinah a pek hna tikah khan Evi le Adam nih khan sermi thil vialte cungah nawlneih khawhnak an neihmi kha hitin ka chim lai kan fian khawh nakhnga ding caah an tharsi a ṭhat tuk caah maw si? A si lo. An ṭhawn tuk caah maw si? A si lo. Asicun cu vialte nawlneihnak le saram vialte hna le sermi thil vialte hna hmanh kha Adam te kut tangah a rak chiahnak cu zei ruangah tiah cun Pathian nih hlan ah kan chimmi minung cu thlarau lei in a kan ser caah Pathian cu thlarau a si i Pathian nih vancungmi hna tiang a rak zohkhenh khawhnak ṭhawnnak, thlarau ṭhawnnak, sermi thil vialte cungah nawl a neih khawhnak thlarau ṭhawnnak Pathian kha ṭhawnnak a simi Pathian kha thlarau in Evi le Adam te he zanlei ni nem ah fellowship an nei i hawikomhnak an nei i Pathian thlarau cu Evi le Adam chungah Khrih thlarau cu a nun caah sermi thil vialte zohkhenh khawhnak le uk khawhnak kha Pathian nih thari ṭhawnnak, zaang ṭhawnnak in ukter a timhmi hna si lo i an chungah thlarau ṭhawnnak a chia i minung thlarau le Pathian thlarau ai pehtlaih lawnglawng ah khan cu vialte sermi thil vialte uk khawhnak nawl kha Pathian nih Evi le Adam kha pekmi hna si. Pathian min thangṭhat si ko seh. Mah cucu atu ka chimmi a si ahcun uknak pathum um cang. Pakhatnak ah vancung uknak, pahnihnak ah Satan uknak, pathumnak ah Eden ah Adam sinah Pathian nih nawlngeihnak a pekmi sermi thil vialte uk khawhnak nawl kha. A si ahcun thihnak kan timi hi teh ka chim tawn. Thihnak maw a ṭhawng deuh hnga Adam ka ti tawn. Asilo si le sual maw a ṭhawng deuh hnga Adam. Asilo si le Lucifer maw a ṭhawng deuh hnga Adam. Asiahcun Adam cu zeizong vialte sermi thil vialte uk khawhnak nawl a pek caah Pathian nih zei a ti? Adam, sermi thil vialte uk khawhnak nawl kan pek a ti ahcun Lucifer le a pa ṭi cu Pathian sermi an si. Cucu a min ah thihnak kan timi si. Asiahcun Evi le Adam an thih ding le thih lo ding kha aho kut chungah dah a um tiah cun Pathian nih a kut chungah a chia ti lo. Satan kut chung zongah a chia lo. Adam kut chungah a chia i Adam thingthei hi na ei ahcun a lai thingthei hi na ei ahcun na ei ni bak in na thi lai tiah a ti. Asiahcun na ei lo ahcun thihnak cu um hmanh sehlaw nangmah nih thihnak cu na uk lai i na caah hin thihnak hi ṭih a nung lo a ti. Na ei lo chung paoh cu thihnak cungah nawl na nei lai tinak si cu. Asinain ka bia na ngaih lo i ka nawlbia na buar ve bak ahcun hi kan pekmi Eden dum uknak chung hin na um kho lai lo i ṭhawl na si lai i nihin ah na kut tangah ka chiahmi thihnak nih hin an uk ve lai tiah Pathian nih a ti. Le hitin tahchunhnak tawiten ka chim tawn. Thonginn hi ṭih a nung maw tiah kan hal hna sehlaw ṭihnung kan ti lai. Thonginn cu ṭih a nung. Sihmanhsehlaw sual kan tuah lo ahcun thongtla dingin cozah nawlbia kan buar lo paohpaoh ahcun thong hi kan caah ṭih a nung lo. Zei ruangah thong chung uknak nih fahnak a ka pe lo tu hi thonginn hi ka cungah a nawl a nei lo i atu hi thonginn khi ka kut tangah um tiah ka chim lai. Zei ruangah ka kut tangah um ka ti ahcun thong nawl neihnak le thong ṭhawnnak nih pakhat hmanh ka cungah zeihmanh ṭuan kho lo. Cu bantuk cun sihmanhsehlaw nawlbia ka buar bak i cozah nawlbia ka buar i an ka tlaih i thong an ka thlak bak ahcun nihin i sual ka tuah hlan i ka kut tangah ka chiahmi thong khi ka tlak ni bakin thong nih a ka uk cang lai, miluat ka si ti lo. Cu bantukin Pathian nih Adam cu na thi ding le thi lo ding hi nangmah kut ah ka chia. Na ei ahcun na thi lai. Na ei lo bu ahcun na nung lai i na chunglei thlarau thil ti khawh ṭhawnnak kan pekmi in sermi thil vialte hi na uk dih lai tiah Pathian nih a ti lio ah khan an ei hlan chung paoh cu vancung uknak le Adam te Eden dum kha ai tlai i an chungah Pathian kha thlarau ṭhawnnak in a um caah sermi thil vialte cungah nawlneihnak an nei i uk khawhnak ṭhawnnak an rak nei. Amah belte cu ṭhawnnak cu thazaang ṭhawnnak, thahri ṭhawnnak a si lo. Ruh le khua thisen in a rami ṭhawnnak a si lo. Chunglei in Pathian nih a pekmi hna thlarau ṭhawnnak a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun thei an van ei ri bakin minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak kha a cah tikah minung nih chunglei in Pathian nawlbia zulh khawhnak siseh, Pathian bantuk i fel khawhnak siseh, Pathian bantuk i thianhlim khawhnak siseh, a nawlbia vialte zulh khawhnak siseh, chunglei in a rami ṭhawnnak vialte kha minung nih an thlau tikah cu minung thlarau le Pathian thlarau pehtlaihnak a cah bak khan minung nih an nei ti lo i asiahcun minung nih an rak neihmi ṭhawnnak cu zeidah a si tiah cun hriamhrei ṭhat ruang i ṭhawnnak, thahri ṭhat ruang i ṭhawnnak, nuhrinnak in neihmi ṭhawnnak, taksa ṭhawnnak kha zeitluk hmanh in ṭhawng sehlaw chunglei ah thlarau ṭhawnnak a um ti lo ahcun Pathian nih mah cucu ṭhawnnak tiah a relmi a si rimrim lo ti kha kan fian khawhnak hnga ding caah titen pakhat te kan van chim ta lai. Samson hi zeitluk in dah a ṭhawn tiah cun chiandeih ka a bauh khawhmi kha ka chimmi si lo. Samson kei nih Samson a ṭhawng cem ka tinak cu Philistine ral pawl a tei viarmi kha si lo. Samson a ṭhawng bak ka tinak cu ram ui 300 a tlaih khawhmi kha si. Ram ui, ram ui pakhat hmanh khuapi ten dawi si kan tlai la lo. Asinain ram ui 300 bak a tlaih hna i an mei a peh khawhmi kha zeitluk in dah Samson cu a ṭhawn ti cu a fiang bak. Asiahcun cu Samson ṭhawnnak cu khoikan dah a rat ti te kha van chim dah ka duhmi si. Cucaah Nazir mi thleidan mi a si lai ti a ti i a nu le a pa sin bak ah an vancungmi nih an rak chim i Samson hi ṭha tein va rel law zeitindah a ti lai ti ahcun Samson cu a ṭhawng ti a ṭial hmasa lo. Samson cu thlarau in a khat i Pathian thlarau cu Samson chungah a um i a ti hmasa lai. Asiahcun cu chunglei i a ummi thlarau nih cun dawhaw tabau kan timi ṭhawnnak nakin a hlei deuh khi va chuahpi khawh cu. Pathian mi thangṭhat si ko seh. Sihmanhsehlaw cu tluk i a ṭhawngmi Samson kha ramui 300 a tlai khomi Samson kha Pathian thlarau nih a chuahtak ahcun amah le amah ai uk kho lo. Pathian thlarau nih a chuahtak ahcun nungak pakhat ah ai sum kho lo. Cu ka chim duhmi si. Cucu minung le Pathian thlarau kan van i ṭhen bakin Pathian nih minung a kan ser chen vialte kha a rawk thai lai ti hi a phang cem tu hi kan Pathian si. Hallelujah. Minung nih hin aw mah le sermi te hi kan tlaihchan tuk ve cu. Lettama zong nih hin bizu a si ah thutden a si ah amah nih a duh ning tawk te a van i tuah a van i tuah van i tuah i a van zoh ve mi van sermi te cu ai lungmui ngai ve cu. A vai dawh a dawh lo ah mah le kut chuak le mah le kut ser te mu. Kan chung chuak fale hmanh khi midang fale nak cun kan i zoh a thla hna i kan duh hna i pa le bang nih cun aw kan fapa le chim an van ngaih lo i an van sual pa hmanh ah khin kanmah kan zia te an kenmi te kan van hmuh ahcun kan i lungmui ṭhiamṭhiam rih cu. Zei ruangah kanmah chungchuak a hrampi kan si caah a si. A si ahcun mah cu ka chimmi si. A si ahcun cu vialte thil a rawh thai ding kha tahchunhnak ah Japan nih Toyota motor an ser tikah a sertu Japan nih khin an min a chia lai ti an phan bikmi cu Toyota timi an min te khi si. Apple nih Apple company nih Apple in computer si ah iPhone an si an ser tikah an kilven cemmi te cu Samsung nakin an min a chia deuh lai i a quality a tla deuh lai ti an phan cemmi si. Cu bantuk cun minung hi sual ah tlu hmanh sehlaw sual i kan va tluk thai ding le kan rawhral thai ding vialte a siang lo cemtu hi sermi minung si loin sertu kan Pa Pathian khi si. Hallelujah. Mah cu zahan ah ka chimmi cucaah Pathian nih Genesis in minung sual i a tluk bakin Malakhi kan timi biakam hlun ah hin mah cu sual i a tlu cangmi minung kha zeitindah ka khamh ṭhan hna lai i ka ser hnawhchanmi ka target kai tinhmi hmun ah hin zeitindah ka kirpi ṭhan khawh hna lai ti hi khua a khang i planning a suai i a chim a phuang i bia a kan kap hmasa bik tu hi Pa Pathian kan timi cu si. Min thiang thangṭhat si ko seh. Zan zong ka chim cang. Cu Pa Pathian nih cun kan herhmi taktak hi cu kan hal hlan in a hngalh. Hallelujah. Kan hal hlan in a hngalh. A hngalh caah pek ding in a kan kam. Cucaah Genesis in Malakhi hi a ho kong dah si tiah cun khamh kan herh caah Pathian uknak chungah kan luh ṭhan khawh nakhnga ding caah Pathian nih a kan ser hnawhchan uknak kan neih ṭhan khawh nakhnga ding caah ṭhawnnak kan neih ṭhan khawh nakhnga ding caah khamtu Jesuh Messiah a kan pek lai nak ding kong kha Genesis in a phuan i a chimphuangtu dingah vancungmi hna a thim hna. A chimphuangtu dingah vancungmi lawng si lo, mibik a thim hna i profet vialte hmangin Isaiah te hna, Jeremiah te hna hmangin, Salm te hna hmangin, Thlarau nih David ka te hna hmangin, he tiah Moses te hna ka hmangin a chim i Genesis in Malakhi tiang hi Pa Pathian nih vulei khamtu Messiah a fapa Jesuh Khrih a kan pek lai nak ding kong a rak chimphuang chungtu le an rak chimphuannak le a thlam in an rak tuahnak le an rak timhtuah chungnak cu a si. Cucu Pa Fa Thiang Thlarau tiah kan ṭhen lengmangmi anmah le an caan cio ah an rian ṭuan ding kan timi kha si. Asiahcun Genesis in Malakhi tiang nih an chimmi pa kha Jesuh kong cu si kaw. Mah cucu a caan a hung phak tikah Isaiah nih khan ngakchia pakhat pek kan si ti cang cu mu. Kan ca ngakchia pakhat a chuak cang a ti. Profet biachim cu theihthiam a hau cu. Isaiah nih khan a chuak te lai ti lo hi a chuak cang ti hi aw. Asinain a chuak cang a ti in kum 700 ah dawh Jesuh chuah cu. Malakhi le Mathai karlak hi kum 400 rau. Asiahcun zeidah ka van langhter duh? Pathian nih Genesis bakin fapa pek ding a kan tim nain caan paohpaoh hi amah Pathian nih ai tinh ning tein a pale dingin amah nih a chiahmi caan a kalmi si caah ngakchia pakhat pek kan si cang a ti hnu kum 700 ah Jesuh chuak. Asiahcun Mathai bak ah Jesuh a chuak i Mathai, Mark, Luke, Johan kan timi hi Pathian nih khamhtu pek dingah bia a rak kan kap hmasami Jesuh Khrih a kan peknak le cu Jesuh Khrih nih Pathian fa kan si ṭhan khawhnak hnga ding caah le thlarau lei ṭhawnnak kan neih ṭhan khawhnak hnga ding caah le ngaihthiam kan si khawhnak hnga ding caah vialte zan ah kan chimmi van sunparnak kaltak in vulei ah a rat i van sunparnak kaltak in a niamnak bik cawrawl einak kuang ah ai thim i misual bikmi hna luruh hmun Calvary tiang ah a thihnak a ruang khi Pathian nih Evi le Adam sinah a rak pekmi sersiammi vialte uk khawhnak, nawlneih khawhnak le vulei pakah vancung pennak Pathian nih tlunter ṭhan ding a timhmi tlamtlintertu dingah Fapa Jesuh Khrih cu pek kan si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu ahcun Jesuh nih vulei ah kum 30 a um i Asiahcun kum 30 chung hrawng vulei ah a um lio ah hin Jesuh zong nih cun cu vancung pennak pi cu Pathian nih pek an si lainak a rak kamh hna lio ah khan David hrinsor a si lai, Abraham tefa a si lai ti pawl vialte a kamh hna tikah khan a tam bik a kamhmi hna zei a si? Siangpahrang thar ti si. Siangpahrang thar a kamh bak hna caah Judah mi hna zong nih zeidah an rak ruah tiah cun Egypt sal ah kum zali an tang bal, Babylon sal ah an tang bal, Assyria sal ah an tang bal. Jesuh a rat lio caan hi Rom mi hna sal ah an tan lio a si caah anmah Judah mi hna zong nih mah cucu zeidah an rak hngah tiah cun profet hna nih an chimmi siangpahrang thar kan nei lai i Cu kan siangpahrang thar a rat tikah cun an ti. A kan uktu Rom hna hi a tei lai i lenglei ṭhawnnak hriamnam in a tei lai i an ti. Cucaah chunglei ṭhawnnak kha an rak i ruahchan lo. Lenglei ṭhawnnak in hlan lio ah Biakam Hlun chan ah David te hna chan bantukin Philistine ral a tei bantukin kha Assyria ral te hna an rak tei bantukin Egypt sal an rak luat bantukin vulei i miphun dang hna cuarpar tan lomi hna kan ral hi Messiah timi Jesuh a rat ahcun hi vialte kan ral hi a kan teipiak dih lai i Israel mi hi a lu cem kan si ṭhan lai i David chan lio ah vawleicung miphun vialte cungah uktu kan rak si bantuk hin David hrinsor in Messiah a rat tikah cun Israel ram hi Pathian nih a ser ṭhan lai i miphun vialte cu cu nih cun a tei lai i ṭhawnnak timi hi chunglei thlarau ṭhawnnak si loin lenglei ṭhawnnak pin kan khat ṭhan lai tiah an ruah caah Jesuh an rak zulh lio ah Peter te pawl hna le lamkaltu vialte hna zong nih an rak buai cemmi cu zeidah a si? Kan zulhmi Jesuh hi ni nikhat cu siangpahrang ṭuan te lai i an buai cemmi cu zei? Ahodah vuanci ṭuan te lai? Ahodah a ke a vor ah nawl an ei te lai ti kha an buai cemmi si ko. Cu ruahchan bak cun dawh an rak zulh ve cu. Jesuh um lo kar ah an i ceih tawn. Ahodah ngan bik si hnga tiah an ti. Cucu a donghnak ah an buai tuk caah Jesuh bak kha an hal. Bawipa, pennak na dirh te tikah hin cu uknak si cu mu. Pennak uknak na dirh te tikah hin ahodah kanmah lakah hin a ngan cem te lai ti an hal i Jesuh nih aw kei nih ka van ken timmi pennak hi chunglei in thlarau ṭhawnnak pennak a si an hngal lo hi lenglei siangpahrang rum ro ah an ka ruah i ti lenglei siangpahrang ṭuan dingin ka ra ṭung lo hi an nih lenglei ṭhawnnak lawng an ruah caah ti chunglei thlarau ṭhawn khawhnak lam a cawnpiak hna i ngakchia pakhat te kha a lak i an hmai a dirter i kan chimh hna ti kei nih ka dirh te dingmi pennak chungah cun hriamhrei ṭha ṭha a neimi le thahri ṭha ṭha a neimi paoh kha an ṭhawng lai i bawi ṭhutdan ah an ṭhu lai i anmah kha uktu an si lai ti lo. Kei ka pennak ah cun hi ngakchia bantukin a lung a nem i a lung a thiang i hrin ṭhan a si lomi paoh cu ka pennak chungah cun an lut lai lo i ka pennak chungah covo an nei lai lo. An thei hlei lo. Anmah lawng fian lo an i el lengmang i a cheu nih Peter si lai an ti. Peter hi an lu cem a si ve caah Jesuh vorhlei kam bak i ṭhu ding bak ah ruah si ve ko. Cu lio ah taksa lei kan chim ahcun nu lei in ṭuan kuai kan ti lai maw tu lio holh cun Jeim le Johan bak kha a nu nih a halpiak hna i Bawipa, hi na unau hna pahnih hi aw na pennak na dir tik i siangpahrang na si tikah pakhat i kele na ṭhutter lai, pakhat i vorhlei na ṭhutter lai cu Peter te hna si lai lo cu, na unau dawh an si khi ti si lai cu. Mah cu bak cu a van halpiak lio ah Jeim nu so Johan nu hrimhrim zong nih hin Jeim nu zong nih hin zeidah a ruah tiah cun Jesuh Khrih hi siangpahrang ṭhutdan ah bawi in a ṭhu lai i chunglei ṭhawnnak si lo lenglei ṭhawnnak pin a pennak a dirh lai ti kha a ruah pak. Jesuh nih aw hi tluk i ka chimh hna zongah an i fiang lo hi te ti. Jesuh nih zei a ti? Ka in dingmi tipilnak baptisma an ing kho ve lai maw ti? Ka din dingmi hrai hi an ding kho ve lai maw? A in dingmi tipilnak cu zei? Chiatsernak Adam i chiatsernak vialte ah vai hrawm i a din dingmi hrai cu zei? Sual man thihnak timi Pathian bia kha vailam ah tlamtlinter i mi vialte ca thih ding kha si. An thei hlei lo. Cucaah an thei lo i zeitindah an leh tiah cun na in dingmi baptisma kan in khawh ve ko lai. Na din dingmi hrai zong cu kan din khawh ve ko lai an ti. Jesuh nih zeiti? Ka in dingmi tipil nan in khawh men, ka din dingmi hrai nan din khawh ko lai. Sihmanhsehlaw ti ka vorhlei ka kehlei ṭhutnak nawl cu ka pa nih a tinhpiakmi si. Ti ziar ko hi. A si ni ahcun zeidah an rak bawh cem ve lenglei ṭhawnnak. Zultu hna zong nih hin Thiang Thlarau kong hi an thei bal lo. A ruah zong an ruat bal lo i Thiang Thlarau kan herh ti zong hi an thei bal lo. A si ahcun Jesuh cu Genesis in Malakhi nih Emmanuel Pathian kan sinah Pathian a um an ti lengmang mi Isaiah nih a phuanmi kha te kan kir ta lai. A si ahcun Jesuh cu Emmanuel si kaw Mary pawchung i Mary nih a pawi bak khan maw Pathian cu kan sinah um naisai. Mary nih Jesuh a pawi hlan zongah Biakam hlun ah hin Pathian cu kan sinah hin a um peng i Israel mi hna sin zong a um peng ko. A si ahcun zei in dah rak um? Mei te hna ai lang i zeidah um rih? Khuadawm te hna ai lang i Moses kha Pathian ton ding tlang a kai ahcun khuadawm bak in Pathian nih van ton ko. Mei te hna an sinah kal lengmang ko kha. Sihmanhsehlaw khuadawm in mei in ai langh tawnmi Pathian kha Biakam hlun ah Immanuel Pathian kha um lo sila um ko. Khuadawm te hna in mei te hna in ṭhawnnak in an sinah a kal tawnmi kha khuadawm le mi mei si ti loin taksa bak ai lak i Immanuel ah hmuh khawh lo Pathian kha hmuh khawh Pathian ah Jesuh ai cang i tong khawh lo thlarau kha tong khawh taksa nei ai cang. Zei ruang dah taksa lak cu a her? Zan ah ka chim. Satan zong nih minung hleng dingin rul taksa ai lak bantukin Pathian zong nih Satan sinah nang nih rul taksa nai lak i minung na hlen hna bantukin taksa a neimi minung khamh ve dingah hin a caan a zat tikah kei zong minung taksa kai lak lai i na ṭhawnnak cem na lu kan rial lai i ka khamh ṭhan te hna lai ti. Hallelujah! Cucu Pathian nih zungzal ai tinhmi Pathian thil tip a lianngan taktakmi cu vialte a kan tuahpiaktu dingah Fapa Jesuh Khrih cu bia a rak kan kamh bantukin a kan pekmi biakamnak in kan hmuhmi laksawng Fapa Jesuh Khrih a si. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cu Jesuh nih a nun lio ah a cawnpiak hna i asiahcun Immanuel Pathian kha Biakam Hlun Genesis in Malakhi nih an hmu lo, an tawng kho lo. Zei ruangah? An sinah taksa an um rih lo. Asinain profet hna hmangin a kong an theih. Kum thong tam tuk a kong lawng an rak theihmi hmuh an rak duh tuk nain Mary pawchung i a chuah hlan ah cun an rak hmu manh lo. Cucu Jesuh nih zei a ti? Atu i nan rak hmuhmi hi aw a ti. Atu i nan hmuhmi pa hi minung tam tuk nih hmuh an rak duh nain an hmu manh lo i hmu manh lo in tam tuk an thih lio ah a hmu manh mi nan si hi mi thluachuak nan si ti. A an thei lo. Aho nih dah theih? Simeon nih theih. Simeon cu profet lianngan pakhat a si i tlangbawi zong a si caah Pathian nih zei bia dah a kamh ti ahcun, Simeon, vawlei khamtu Messiah, David hrinsor siangpahrang thar ka timi na mit in na hmuh hlan cu na thi lai lo tiah bia rak kamh. Jesuh cu biakinn an chuahpi lio te kha Simeon nih a hmuh le a pom bakin hihi vulei khamtu ding Pathian nih Messiah siangpahrang thar a pekmi si ti theih bakin a pom le zeiti maw Pathian Bawipa bia na rak ka kam bantukin atu cu biakam fapa misual a khamtu ding Jesuh Khrih cu ka mit bakin na ka hmuhter cah kai lawm tuk a ti kha. A si ahcun a hlan ah bia lawn an rak theihmi kha Mathai chan in an hmuh i an tongh i an zulh. Peter te hna nih cun an zulh. A changreu karhtermi an ei. Khuachia ṭhawl lio an hmuh, ti cungah kal lio an hmuh, mithi a thawhter lio an hmuh. Cu bak ahcun Peter te pawl nih zeidah an i ruah lai ti ahcun kan sur kan kaltak zong hi a phu an ti lai. Kan nupi le kan kaltak hi a phu an ti lai. Zeiruangah cu tluk i mithi hmanh a thawhter khotu nih cun changreu hmanh a karter i nga hna a thi cangmi a car cangmi hna karter i Ti hna mitsur a van thlen khawh lio i changreu phaw a ti lio ah khan cun a zultu si kha nuam tuk lai. Zei ruangah lenglei ṭhawnnak tam tuk Jesuh nih chunglei ṭhawnnak in a neihmi thawngin lenglei in kawl ka van hlan ta lai tabawa taya kokek he kokek a si lomi thil kha a bingtelet bakin khuaruahhar tuah ko. Zei ruangah dah tuah? A min hrimhrim ah pei a chuah tikah khuaruahhar nan ti lai ti cu. Pathian min thangṭhat siseh, a min bak kha khuaruahhar si. Hihi liberal pawl nih hin khuaruahhar hi an zum deuh tawn lo tikah zeitindah an ti tawn tiah cun Ah, Jesuh nih changreu a karter timi kha aw. Ngakchia pate zong nih khan chuncaw i phun ve ko le anmah le an chuncaw cio kha si ko ti bantuk. Zei ruangah Pathian nih hin tabawa lonh in rian a ṭuan bal an ti cu. Cucaah a thi cangmi a rocarmi karh khawh si lo le a nungmi lawng hi fa hin i karh phung si le cu tabawa si an ti. Cucaah tabawa lonh in Pathian rian a ṭuan bal lo ti phun khin khuaruahhar zumh lonak ah an hman tawn. Jesuh ti cung i a kalmi te hna kha an zum ti lo zei an ti ti ahcun tabawa si lo an ti. Tabawa timi cu minung cu tinak in kan ri deuh caah ti cung i minung a kal ahcun a pil ko lai ti si. Cucaah Jesuh a kalnak kha voi dang i ti a si komi kha kha ni kha a kih tuk caah zultu hna kha khatlei ral in an ra i Jesuh khatlei a rat tikah ti kha khal ciammam ko an ti. A lo ngaimi cu Norway te an kal i voikhat cu kan i chok i kan hawipa nih timi cu siap siap peng ti lo hawi ka ti. Atu in na hmuhmi hika hotel na riahnak pawng na hmuhmi tiva khi na hmu maw ti le hmu ka ti le khikhi khuasik taktak ah cun a khal le ti. Tiva lai can ceu tiang khi motorcycle hna kal kho ti. Ken duh paoh in kha a khalmi cu kan kal ti. Cu bantuk cun an chim. Zeidah ka van langhter ta duh? A si ahcun kha miracle timi khuaruahhar timi cu zeidah si? Tabawa ṭei ah a lonh lo ahcun miracle a si lo. Nu nih nau a pawi hi nau pawi dingin Pathian a rak sermi si caah tabawa hrimhrim si. Ani nu kha nau a pawi ti ahcun hamanh khuaruahhar lo. Acun khuaruahhar si zei? Ani pa kha nau a pawi ti ahcun khuaruahhar ding si. Cu bantukin tabawa ṭei ah a lonhmi kha khuaruahhar a si caah a min hrim ah khuaruahhar a si caah khuaruahhar thil tampi vawlei phun a karh kho ti lo zong a van karhter i lenglei ṭhawnnak tampi a tuah khan Baibal ca kha va rel hmanh u. Amah Jesuh bak kha dawhawh changreu te hna a karhter lio ah khan kan siangpahrang ṭuan tiah an rak fial khah. A duh lo le zam khah. Cucaah Jesuh nih zeiti Jesuh bia te hi sermon ah ka chim tawn i ka duh ngaimi cu a thaizing ah an kawl ṭhan le zeiti nan hong ka kawl hi zeidang ruangah si lo khim tur in an ei caah a si ti. Zei ruangah dah changreu hna karhter kho in siangpahrang ṭuan an duh an duh tuk lai teh zei ruangah mangṭam a tlun caan paoh ah a duh paoh karhter la le zei rian ṭuan hau la lo te. Annih ruah ning ahcun lenglei ei le din ṭhawn lei lenglei ṭhawnnak a tuahmi khan siangpahrang ṭuan seh law miphun vialte a kan nehsawhtu le a kan uktu cuarpar tan lomi hna vialte hi tei dih hna seh law kannih nih siangpahrang ṭuan ṭhan seh law lenglei in Israel mi ṭhawnnak hriamnam nei ṭhan si ti kha Israel mi nih an duh cemmi Zultu hna zong nih an i ruahchan bak si. Cucaah lenglei in an si khawh tawk in ral va doh ve nak ding tiang hmanh ah dakaw Peter te hna nih vainam hna nih ken ve cu. Jesuh an van tlaih lio bak zong ah Peter bak zong nih vainam bak a phawi ve ko kha. Minung in lenglei in i kakuainak i khamnak si. Sihmanhsehlaw Jesuh nih Peter kawm ah chia ti. Hi mi hna hi vailam cung thi ding ka rat chan pei si cu doh duh hna si ning law lenglei in ṭhawnnak nei duh doh duh ning law nanmah doh piak ka herh lo ka pa voikhat ka chim ahcun rel cawk lo vancung mi thlah hna lai ke. Cu zeidah ka chim duh? Tuzing i ka chimmi ṭhawnnak thlarau kan ti dingmi hi lenglei pi i ana va neihnak khi a si lo. Chunglei thiang thlarau thil ti khawh ṭhawnnak si. Hallelujah. Cucaah cun pakhat te ka van chim ta lai. Lamkaltu ka luh cang lai caah. Jesuh Khrih a thih bak cu Matthai, Mark, Luke, Johan kan timi gospel pali nih hin a chuah ri in a thih tiang bak an kan ṭial piakmi si. Thihnak in a thawh i van a kai tiang kan ṭial piakmi si. I lamkaltu hi Luke Thawngṭha Luke a ṭialtu ṭhiamṭhiam nih a ṭialmi kha si. Luke hi tlawmpal te ka van tenh lai. Luke hi anih hi Matthai, Mark, Luke kan timi hi Jesuh Khrih a nun lio bak i Matthai, Mark, Luke, Johan ah hin Matthai le Mark le Johan hi Jesuh Khrih a nun lio bak, bia a rak chim lio bak, khuaruahhar a rak tuah lio bak an mit i a rak hmu i a rak zultu ah a rak i tel ve mi an si. Sihmanhsehlaw Luke hi ai tel bak lomi si. Ani Luke hi doctor a si caah a konglam tawte ka van pial ta lai Bible chung a um si lo mu. Ani hi physical lei in doctor taksa doctor fim a sawng bak mi si i Rom nawl neitu siangpahrang pakhat nih family doctor tiang bak i a lak ding mi a cawnter si ti si. A tuanbia ṭial sawhnak ah lenglei tuanbia ah nungak nu a nungak nu a ṭhit bak dingmi hamnak zungbunh a bunhter cangmi kha ruah lo pi a thi e tiah tuanbia ṭialtu nih a ṭial. Cu a thi ahcun zei ruangah ti tikah no tuk lio hna i a thimi kha Pathian nih a lak tiah an ti caah Greek mifim te hna vawlei cungah hin Pathian tampi an nei i fa hrintertu Pathian an nei, mithattu Pathian ti bantuk thluachuah petu Pathian ti pawl mi nunnak lak hmang Pathian ti pawl kha an neih tawn caah Pathian nih a lak a ti caah ka nungak nu a latu Pathian hi zei Pathian dah a si tiah Pathian kong kawl ah ai thawh ti si. Cu ahcun Pathian a van cia kawlnak ah Jesuh kong kha a hngalh tikah a hlat lengmang tikah Jesuh zumtu ai cang ee an ti. Theophilus sinah ca kuatmi si. Le Luke cu zeidah ka van tenh ta ti ahcun atu i lamkaltu ṭhawnnak thlarau ka chim dingmi hi Luke nih a pehmi a si caah ka van relmi te kha ka ngolh lai. Luke dal 11nak zeiti? Dal 11nak kha a dihlak in ka chim ti lai lo i ka van relmi caang 13 tiang te ah khan caang khatnak kan zei a ti? King u an in on hna lai. Kawl u nan hmuh lai. Hal u law pek in nan um lai tiah thlacamnak kong a chim. A tangah a peh ṭhan rihmi cu mipa pakhat zong lung lungdong loin zanṭim ah mi sinah va kal i rawl a halmi pa cu a pek ti tiang khan thlacamnak kong a peh i a donghnak te van chimmi ti ka van relmi te kha zei ti cu ahcun zei ti ti ahcun kha nannih mi ṭhalo mi hna hmanh nih cu bantukin nan fale hna nih thil ṭha thil an i hal tikah thil ṭha pek nan hngal i minung le minung hmanh lungdong loin a halmi cu nan i pek ahcun a ti le mawṭaw inn halter a fial hna lo ti zang ka chim cang kha. A tangah zeidah pe? Cu bantuk ṭhiamṭhiam in pa nih cun amah kha Thiang Thlarau a halmi cu zeitluk in dah a pek chinchin hna lai tiah a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Mah cu bak cun Luke hi dal 20 le dal li Luke a dih a dih donghnak te khan Luke nih zeidah a ṭial i zeitindah a cakuat pakhat Luke thawngṭha a dongh ti ka van chim ta lai. 44 ka rel lai. Luke 24 44. Cun annih cu a thawh hna i, nan sin i ka rak um lio i kan chimhmi hna kha mah hi hrimhrim hi pei a si cu. Moses phungbia chung le profet hna nih an ṭialmi chung le. Salm chungah keimah kong an rak ṭialmi vialte cu a tlin dih awk a si tiah a ti. Kha nolh cang lai. Moses cauk cu Genesis in Deuteronomy, Prophet cauk dihlak Salm cauk a ti kha. Asiahcun prophet cauk dihlak kha Moses cauk dihlak, Salm cauk dihlak nih aho kong dah an chim? Keimah kong lawngte pei an chim cu. Asiahcun amah kong lawngte chimnak a si i an rak chim chungmi kha Matthai Johan a tling. Asiahcun Malakhi in sorry Genesis in Malakhi tiang i kamhmi cu Jesuh kong pek ding i kamhmi cu Jesuh. Cu biakam hlun kamhmi Jesuh cu Matthai ah a chuak, Johan ah a thi. Matthai, Mark, Luke, Johan chungah kamhmi te zei? An rak theih bal lomi Thiang Thlarau kha kamh an si. Asile Jesuh cu siangpahrang ṭuan ding an ruahchan. An in ruahchan i an zulh tikah vulei cung i misual mi hna vailam ca vailam tahnak cung i thi sual ngaithiamnak ding caah a thisen thlet kha vulei ah a rat chan a si caah annih nih siangpahrang a ṭuan rual lai tiah an ruah lio caan ah khan a ṭhawng tukmi Jesuh kha zul lengmang hna hmanh sehlaw an chungah thlarau in a nun rih lo caah Peter te hna nih ṭhawnnak an nei lo. Jeim te hna nih ṭhawnnak an nei lo. Johan te hna zong nih zei ṭhawnnak hmanh an nei hlei lo. Cu lio ahcun zeihmanh ṭhawnnak an neih lo caah kha zei ruang dah an neih khawh lo? A ṭhawngmi pawng ah an um. Zei ruangah dah an neih khawh lo? An pawng lawng an um i an chungah an um rih lo. Cucaah Jesuh nih zeiti? Bia tampi kan chimh hna zongah thlarau nan co rih lo ahcun nan hngal kho lai lo. Asina belte in lenglei ṭhawnnak in an i zumh ve caah Peter te hna nih na thihnak ka thi ve lai tiah bia an i kam dih ve ko. Vailam cung i a van thi bakin ṭhawnnak an co lo caah chunglei ṭhawnnak an neih rih lo caah zeidah cang ti ahcun kha chunglei ṭhawnnak zeihmanh an neih rih lo caah zeidah a cang cang ti ahcun Peter an khawng sawng cawng hmanh nih khan siangpahrang ding i kan ruahmi kan zulhmi pa kha vailam cungah cuarpar tan lomi hna nih an thah i thih ko caah zeihmanh ruahchan ding kan nei ti lo tiah an ti. A sur bak ai lak i vorh ṭhan ko kha. Asile cu ahcun ṭihnak in an khat cang. Ṭihnak in an khah cuahmah lio ah Jesuh cu ni sawm li hong tin bakin aho hmanh nih el awk ṭha loin thihnak in a tho ṭhan i Pathian min thangṭhat siseh. Thihnak in a tho ṭhan i cu thihnak i a thawh ṭhan bak cun ni 40 chung kha thihnak a thawh ṭhan cah ni 40 chung bak kha zultu hna sinah ai lang i el awk ṭha bak loin a tho ṭhan ti an hngalh tikah ruahchannak thar an nei. Asicun cu ruahchannak thar an neihmi cu zei a si? Siangpahrang a ṭuan rua lo kan timi kha thihnak tein thlan tein a hung thawh ṭhan caah atu cu thihnak bak a tei cang caah vulei ah siangpahrang a ṭuan ṭhan cang lai i Israel mi hna hi uknak a kan pek cang lai tiah an ruah ṭhan caah kha donghnak ah ka van rel lai. Lamkaltu hi tutan ah a biapi ngaimi si cang ruk ka rel lai. Jesuh le lamkal lamkaltu dal kha cang ruknak. Jesuh le lamkaltu hna cu hmunkhat an um tikah khan a lamkaltu hna nih cun an thawh i, Bawipa, atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak kha na pek ṭhan hna lai tiah an hal kha. Zeidah buaipi cem? Israel uknak pi lenglei ṭhawnnak pi khan buaipi cem ko caah thlarau lei thil an buaipi rih lo. Chunglei ṭhawnnak zong an buaipi rih hlei lo. Zei an ti? Atu caan ah hin maw Israel mi cu uknak cu na dirh lai i lenglei pi cun siangpahrang na ṭuan lai i kannih zong vuanci kan si lai ti hoi cang. Jesuh nih zei ti? Zeitik ah dah vawlei ah siangpahrang ka ṭuan lai i zeitik ah dah Israel mi hi uknak ka pek hna lai ti hi nannih theih herhmi si lo. Ka pa nih amah nih ai tinhmi caan ah a chiahmi si nan theih a herh lo i hlat hlah u ti bak si hi. Zeidah ka van langhter duh? Pathian nih hin kan theih herh ding a timi a kan theihter ko lai. A herh lo ding i a chiami khi theih i tim tuk hlah u. Jesuh a sikmi hna si. Zei ruangah? Jesuh zeitik ah dah a rat ṭhan lai ti theih hi a herh lo. Laimi nih kum thong hnih a ra lai an ti ra bal lo. Atu hin tuah ṭhan le thong hnih le 20 tlawmpal ah an ti. Obama hong chuak zaruk 66 an ti. Donald Trump hong chuak cu ti kha ti ti peng si ko lai. Khakha zumtu kan buai ding a si lo, a ra lai ti hmah kha a za. Jesuh nih zeiti zeitik ah dah siangpahrang ka si lai i zeitik ah dah Israel pennak ka dirh lai ti hi ka pa nih amah nawl in a chiahmi si. Nannih thei a har lo, nan rian a si lo. Kha kan rian cu zei? Jerusalem chuahtak hlah u. A rauh hlan ah Thiang Thlarau in ka ra lai. Nan chungah ka nung lai i cu thlarau nan co bak cun lenglei ṭhawnnak a si lo, chunglei ṭhawnnak nan khat lai. Hallelujah! Cu thlarau ṭhawnnak an neih bak cun ṭih ruang i nuhmai a hlawmi le ther le phang in a ummi kha lamkaltu dal hnihnak bak ah Pentecost ni Thiang Thlarau an chungah a van luh bak cun zeidah an neih? Peter te hna nuhmai i a thirmi le thi a rak ṭihmi hna nih khan kum 30 chung an rak zulh lio ah khan a zulh lawng an zulh, a tongh lawng an tongh, a karhtermi changreu lawng an ei. Sihmanhsehlaw kha changreu kha a thlam si. Moses te nih an rak eimi changreu zong a thlam si. Amah nunnak changreu kha an chungah a nun cang ahcun ṭih thlarau a neimi hi nunnak changreu taktak a neimi kan si caah Peter le Johan cu Pentecost ni bakin ṭhawnnak in an khat i dalthumnak ah thlacamnak i an kal tikah kutdawh pa chuak ke i kezeng pa nih thil a rak hal hna tikah zei an ti? Neihmi zeihmanh kan nei lo. Sihmanhsehlaw kan neih. Neihmi kan nei lo an ti. Kan neihmi cu zei? Jesuh. Kum thum chung kan rak zul le kan nei lo. Atu cu thlarau in kan chungah nu le kan neih cang. Hallelujah! Cu ṭhawnnak thlarau an van neih bak cun lenglei si lo an chung i nungmi Jesuh min in tho law kal ti an ti tikah chunglei in ṭhawnnak in an khat i chim ti hlah hi pa min hi an ti zongah hi pa min dah ti lo vulei cungah khamnak min um lo minung bia ma kan ngaih lai Pathian bia an ti an thi tiang ralṭha tein lenglei uknak si lo chunglei thlarau uknak nin an khah caah cu thawngṭha bia le khamhtu kong cu an thi tiang bak an phuan khawhnak hi chunglei thlarau ṭhawnnak an neihmi si. U le nau hna, Pathian nih minung kan ser chan rian a kan fialmi vawlei cungah tlang kan tlin khawhnak hnga ding caah a biapi bikmi cu cu ṭhawnnak thlarau kan neihmi cu a si. Kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak ko seh.